El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el cielo de Almería de un rojo furioso que parecía sangrar sobre el mar. «No puedes seguir así, Pablo», me gritó mi padre por teléfono. Su voz ronca como el viento del desierto que azota las dunas de Cabo de Gata. «Eres una vergüenza para esta familia». Colgué sin responder, el aparato temblando en mi mano sudorosa. Y corrí hacia la biblioteca de la universidad, donde sabía que él estaría esperándome, ajeno a la tormenta que acababa de desatarse en mi vida. Aquella noche, mientras el eco de las palabras de mi padre resonaba en mi cabeza, besé a Santiago por primera vez, sabiendo que ese beso era tanto una rebelión como una promesa que podría destruirlo todo. Me llamo Pablo Ruiz. Y hasta hace unos meses, mi vida en Almería era un torbellino de imprudencias juveniles que rozaban lo autodestructivo. Nacido y criado en el calor abrasador de esta ciudad andaluza, donde el sol quema la piel como un reproche constante y el mar susurra secretos que nadie quiere oír. Yo era el típico estudiante de primer año de filología hispánica, fiestas hasta el amanecer en las chiringuitos de la playa, cervezas compartidas con amigos que olían a sal y a humo de barbacoa, y una tendencia a liarme con cualquiera que me mirara 2 veces en una noche de verano. Mis padres, dueños de un pequeño olivar en las afueras, me habían mandado a la Universidad de Almería con la esperanza de que me enderezara. Como decían ellos con esa expresión que siempre me erizaba la piel. Pero yo, con mis 22 años rebeldes, solo veía en la libertad estudiantil una excusa para huir de las expectativas asfixiantes de una familia católica de provincias, donde el honor se mide en misas dominicales y en el silencio sobre todo lo que no encaja. Aquella tarde de septiembre, cuando el aire aún conservaba el bochorno del verano, entré en la biblioteca central por primera vez no por necesidad, sino por capricho. Había suspendido un examen de literatura medieval por pura pereza, había pasado la noche anterior en una rave improvisada en la Rambla de Belén, y necesitaba un sitio tranquilo para fingir que estudiaba. La biblioteca era un oasis de silencio en medio del caos universitario, estanterías altas como torres de Babel repletas de volúmenes polvorientos, mesas de madera gastada iluminadas por lámparas verdes que parpadeaban como ojos cansados, y un olor a papel viejo mezclado con el leve aroma a jazmín que se colaba desde los jardines exteriores. Me dejé caer en una silla al fondo. Abrí un libro al azar, algo de Lorca, irónicamente, y fingí leer mientras mi mente divagaba hacia el próximo plan de fin de semana. Fue entonces cuando lo vi. Santiago estaba reorganizando una estantería cercana, su figura alta y delgada moviéndose con una precisión casi felina, como si cada libro que tocaba fuera una extensión de su propio cuerpo. Debía tener unos 35 años. Con el cabello negro azabache peinado hacia atrás en un estilo impecable que contrastaba con las ojeras sutiles, bajo sus ojos castaños, profundos como los pozos abandonados de las minas de Rodalquilar. Vestía una camisa blanca arremangada hasta los codos, revelando antebrazos fuertes pero no musculosos, marcados por venas que serpenteaban como ríos secos bajo la piel oliva. No era guapo en el sentido convencional, no tenía esa mandíbula cuadrada de los actores de telenovelas ni la sonrisa deslumbrante de los turistas que invaden las playas en julio. Pero había en él una quietud magnética, una reserva que me atrajo como la marea atrae a las barcas perdidas. Levantó la vista un instante, y nuestros ojos se cruzaron. Sonrió levemente. Un gesto tan fugaz que podría haber sido una ilusión. Y volvió a su tarea. No sé qué me impulsó a acercarme.
Tal vez fue el aburrimiento. O esa imprudencia innata que me hacía actuar sin pensar. Disculpe, le dije, acercándome con mi mejor pose de estudiante desvalido. Estoy buscando un libro sobre el flamenco en la poesía de García Lorca. ¿Sabe dónde podría estar? Mentira descarada, ni siquiera recordaba el nombre del autor que tenía abierto en la mesa. Él se irguió, limpiándose las manos en los pantalones chinos. Y me miró con esa calma que ya entonces me desarmaba. Claro. Respondió con una voz grave y modulada. Como el tañido lejano de una campana en la alcazaba. Sígame. Me guió por los pasillos laberínticos, señalando estantes con gestos precisos. Y mientras hablábamos, o mejor dicho, mientras yo parloteaba sobre mis dificultades académicas y él respondía con monosílabos educados, sentí un cosquilleo en el estómago que no era hambre ni nervios por el examen suspendido. Desde ese día, la biblioteca se convirtió en mi refugio. No por los libros, sino por él. Empecé a ir todas las tardes, inventando excusas cada vez más elaboradas, un ensayo sobre Machado, una investigación sobre el indalecismo almeriense. Cualquier cosa que me permitiera sentarme cerca y observarlo. Santiago era el bibliotecario jefe. Un hombre que había estudiado historia del arte en Granada antes de volver a Almería por razones que nunca mencionaba. Hablaba poco de sí mismo. Pero cuando lo hacía, sus palabras destilaban una melancolía sutil. Como el eco de una saeta en Semana Santa. Almería es como un secreto mal guardado. Me dijo una vez, mientras catalogaba un tomo antiguo bajo la luz mortecina de una lámpara. Hermosa, pero cruel. Te da el sol y te quita la sombra. Yo reía, intentando aligerar el momento con chistes tontos sobre las playas nudistas o las leyendas de los piratas berberiscos. Pero en el fondo, sus palabras me herían porque reconocía en ellas mi propia inquietud. Poco a poco, nuestras conversaciones se profundizaron. Descubrí que amaba la poesía modernista. Que tocaba la guitarra en las noches solitarias de su pequeño piso en el barrio de La Chanca. Y que su familia, un hermano mayor en Madrid y padres difuntos, era un tema que esquivaba con maestría. Yo, en cambio, le conté todo, mis peleas con mi padre por mi falta de disciplina. Las noches en que bebía hasta olvidar el peso de las expectativas familiares. Mis aventuras fugaces con chicos y chicas que nunca duraban porque, en el fondo, buscaba algo más real. Algo que me anclara en esta ciudad de arena y sal. Eres como un flamenco enjaulado, me dijo una tarde, con una sonrisa que iluminó sus ojos. Lleno de fuego, pero sin saber a dónde ir. Aquellas palabras me marcaron. Por primera vez, alguien me veía no como un desastre andante, sino como un alma en busca de dirección. El primer roce accidental ocurrió una semana después. Estaba ayudándolo a mover una estantería pesada, una excusa para quedarme más tiempo. Y al empujar, mi mano rozó la suya. Fue un instante eléctrico. Como si el aire se cargara de ozono antes de una tormenta siroco. Nos quedamos inmóviles. El silencio de la biblioteca amplificando el latido de mi corazón. Él retiró la mano primero. Pero no con rechazo, sino con una lentitud que hablaba de contención. Cuidado, Pablo, murmuró. Y en su voz había un matiz ronco que me erizó la nuca.
Esa noche, solo en mi residencia estudiantil, no pude dormir. Soñé con él, su aroma a libros viejos y colonia sutil. Sus manos fuertes guiando las mías sobre las páginas de un poemario prohibido. Las semanas siguientes fueron un baile sutil de avances y retrocesos. Yo coqueteaba descaradamente, un guiño al pasar. Un roce involuntario al entregar un libro. Y él respondía con esa reserva que solo avivaba el fuego. Almería. Con su mezcla de modernidad turística y tradición conservadora. Parecía conspirar a nuestro favor, las tardes eternas en la biblioteca. Las escapadas a cafés en el paseo de Almería donde compartíamos tapas de ajo blanco y croquetas. Hablando de todo y de nada. Pero bajo esa superficie idílica, yo sentía la tensión crecer. Mi familia empezaba a presionar, llamadas de mi madre preguntando por mis notas. Sermones de mi padre sobre el deber de un hombre en esta tierra. Y en el fondo, yo sabía que mi atracción por Santiago no era solo curiosidad, era un abismo que me llamaba. Una noche de octubre. Durante la feria de Almería. El destino intervino. La ciudad bullía de luces y música, verbenas en las plazas. Casetas llenas de vino y flamenco. El olor a pólvora de los fuegos artificiales mezclándose con el jazmín nocturno. Yo había bebido demasiado manzanilla en una caseta con amigos. Y en un arrebato de imprudencia, lo busqué entre la multitud. Lo encontré en los jardines del Parque de las Familias. Sentado solo en un banco. Observando el desfile de trajes regionales con una expresión distante. ¡Santiago!, grité, tambaleándome hacia él. Se levantó alarmado. Pero antes de que pudiera decir nada, lo abracé. Eres lo único real en esta locura. Le susurré al oído. Mi aliento cálido contra su cuello. Él se tensó. Pero no me apartó. En cambio, su mano se posó en mi espalda. Un gesto vacilante que duró solo segundos antes de que se apartara. Pablo. No aquí. Dijo. Su voz un hilo de seda rasgada. No ahora. Regresamos a la biblioteca esa misma noche, estaba cerrada. Pero él tenía llaves. Y allí, bajo la luz fantasmal de la luna filtrándose por las ventanas altas, sucedió. Nos besamos como si el mundo se acabara, mis manos en su cabello. Las suyas en mi cintura. Un hambre contenida que explotó en gemidos ahogados contra las estanterías. ¿Fue torpe? Desesperado. Perfumado con el vino de la feria y el polvo de los libros. Después. Jadeantes. Nos separamos. Esto no debería haber pasado, murmuró él. Pero sus ojos decían lo contrario. Yo sonreí. Imprudente como siempre. Pero ha pasado. Y quiero más. Desde esa noche, nuestra relación se convirtió en un secreto compartido. Un hilo frágil tejido en las sombras de la biblioteca y las noches almerienses. Nos veíamos a escondidas, paseos crepusculares por la playa de los muertos. Donde las dunas nos ocultaban del mundo, cenas improvisadas en su piso de la Chanca. Un laberinto de callejones blancos escalonados contra la montaña de la Alcazaba. Donde cocinaba paella con conejo y nos emborrachábamos con vino de la tierra mientras escuchábamos a Camarón de la Isla en vinilos rayados. Santiago se abría poco a poco. Como una alcoba sellada que deja entrar la brisa, me contó de su infancia en un pueblo minero de las entrañas de Almería. Donde el sol abrasaba la tierra roja y su padre
Un ingeniero amargado. Lo había educado en el silencio de los hombres que no lloran. Mi hermano se fue a Madrid para escapar. Me dijo una noche. Con la cabeza en mi regazo mientras el ventilador zumbaba contra el calor. Yo me quedé para cuidar lo que quedaba. Pero a veces. Pablo. Siento que soy un fantasma en mi propia vida. Yo lo amaba por esa vulnerabilidad oculta bajo su fachada reservada. En la cama. Era tierno y exigente a partes iguales. Sus besos trazaban mapas en mi piel como si quisiera memorizar cada peca. Cada curva de mi cuerpo joven y rebelde. Eres luz. Pablo. Me susurraba en la penumbra. Su acento andaluz envolviéndome como una manta. Pero la luz quema. Yo reía. Besándolo hasta callarlo. Ignorando el peso de sus palabras. En aquellos momentos. Almería parecía un paraíso robado, el mar lamiendo las rocas volcánicas. El aroma a romero salvaje en el aire. Y nosotros. Dos almas entrelazadas en una danza prohibida que el mundo aún no conocía. Pero los secretos. Como las tormentas del Levante. No se contienen para siempre. Mi imprudencia empezó a traicionarnos. Una tarde. En la biblioteca. Olvidé cerrar la puerta de la sala de lectura privada donde nos besábamos. Un compañero de clase. Javier, un chico envidioso con lengua de víbora. Nos vio. No dijo nada en el momento. Pero sus ojos brillaban con malicia. Días después. Los rumores comenzaron a circular por los pasillos de la universidad, susurros sobre el bibliotecario y su mascota. Miradas cargadas de juicio en las cafeterías. Intenté ignorarlo. Atribuyéndolo a la envidia de los mediocres. Pero Santiago se replegó como una tortuga en su caparazón. Esto no puede seguir así. Me dijo una noche. Mientras fumábamos en el balcón de su piso. El viento trayendo ecos de cantes hondos desde una peña flamenca lejana. Eres joven. Pablo. Tienes toda la vida por delante. Yo. No quiero ser el que te arrastre al fondo. Sus palabras me hirieron como un navajazo. ¿Arrastrar? Esto es lo mejor que me ha pasado. Le grité. Aplastando el cigarrillo contra la barandilla oxidada. Pero en el fondo. Sabía que tenía razón. Mi familia había empezado a sospechar, mi madre. Con su rosario eterno. Me llamaba llorando. Hablando de demonios que te poseen. Mi padre. Más directo. Amenazó con cortarme la paga si no me portaba como hombre. Y yo. Dividido entre el amor y el miedo. Empecé a mentir más, excusas para no ir a casa los fines de semana. Mensajes borrados en el móvil. Una doble vida que me agotaba como el sol de mediodía. El primer conflicto grave estalló en noviembre. Durante la celebración de Todos los Santos. Almería se cubre de flores de cempasúchil y velas en los cementerios. Un recordatorio melancólico de los muertos que aún caminan entre nosotros. Santiago me invitó a su piso para una cena íntima. Lejos de las procesiones y las familias reunidas. Preparó gazpacho andaluz y cordero asado. Y por un momento. Todo fue perfecto, risas compartidas. Sus dedos entrelazados con los míos sobre la mesa de mantel bordado. Promesas susurradas de un futuro juntos. Quizás en Granada o incluso en Barcelona. Donde nadie nos juzgaría. Pero entonces sonó el teléfono. Era su hermano.
Carlos. Desde Madrid. Santiago contestó en el salón. ¿Y yo? Curioso. Me acerqué lo suficiente para oír fragmentos. No puedes seguir escondiéndote. Santi. Mamá se revuelve en la tumba. Encuentra a una buena chica. Por Dios. El silencio que siguió fue ensordecedor. Cuando colgó, su rostro era una máscara de piedra. Mi hermano cree que soy normal, me dijo, con voz quebrada. ¿Normal? ¿Qué demonios significa eso? Intenté abrazarlo, pero se apartó. Significa que le he mentido toda la vida. Pablo. Que soy el hijo perfecto. El bibliotecario intachable. El hombre que no decepciona. ¿Y ahora? Contigo. Todo se desmorona. Aquella noche discutimos por primera vez, yo lo acusé de cobardía. De no luchar por nosotros, él me reprochó mi imprudencia. Mi incapacidad para entender el peso de los secretos en una sociedad como la nuestra. Donde el honor familiar aún pesa más que el amor. Almería no es Madrid. Gritó. Aquí. Un escándalo te entierra vivo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras salía dando un portazo. El eco resonando en las callejones empedrados como un lamento flamenco. Los días siguientes fueron un infierno de silencio. No iba a la biblioteca, estudiaba en mi habitación de la residencia. Rodeado de apuntes que no entendía. Ahogando el dolor en botellines de cerveza del supermercado chino. Mis amigos notaron mi cambio. ¿Qué te pasa? ¿Cabrón? Pareces un zombi. Pero yo los apartaba con excusas. En el fondo, la culpa me carcomía. ¿Había forzado demasiado? ¿Era mi fuego el que lo quemaba? Una semana después. Incapaz de soportarlo. Lo busqué en su piso. Llovía con fuerza. Un aguacero invernal que convertía las calles de la Chanca en ríos de barro. Golpeé la puerta empapado. ¿Y cuando abrió? Su expresión fue una mezcla de alivio y terror. Pablo. No dejó que dijera nada, me arrastró adentro y me besó con una urgencia que borró las palabras. Hicimos el amor esa noche como si fuera la última, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Gemidos que ahogábamos contra almohadas para no alertar a los vecinos. Sus manos marcando mi piel como si quisiera grabarse en mí. Después. Exhaustos. Hablamos hasta el amanecer. ¿Te quiero? Le confesé. Por primera vez en voz alta. Él me miró. Sus ojos brillando en la penumbra. Y yo a ti. Mi imprudente. Pero el amor no basta. Hay sombras que no se disipan con besos. Me contó entonces su secreto más profundo, años atrás. En Granada. Había tenido una relación con un profesor. Un amor apasionado que terminó en escándalo cuando el hombre se suicidó tras ser descubierto. Me culpé durante años. Admitió. Pensé que mi amor era una maldición. Por eso volví aquí. A esta tumba de arena. Sus palabras me destrozaron, lo abracé fuerte. Jurando que juntos romperíamos esa maldición. Pero el destino. Caprichoso como el viento de la Cabrera. Tenía otros planes. Javier. El compañero chismoso. No se contentó con rumores. Una mañana. Encontré un sobre anónimo en mi taquilla,
Fotos borrosas de Santiago y yo saliendo de la biblioteca. Tomadas con un móvil de baja calidad. Adjunto. Una nota, si no paras. Tu familia lo sabrá. Y la suya también. El pánico me invadió como una ola fría. ¿Quién era el remitente? Javier. ¿O alguien más? Corrí a la biblioteca. Pero Santiago no estaba, había pedido el día libre. Lo llamé. Pero su teléfono estaba apagado. Horas después. Llegó un mensaje: nos vemos esta noche. En la playa de las Almadrabillas. No me falles. El atardecer en la playa fue el marco de nuestra promesa renovada. Pero también el presagio de la tormenta. El sol se ponía en un espectáculo de oros y rojos. El mar susurrando contra la arena como un confidente traicionero. Llegué corriendo. El corazón en la garganta. Y lo encontré de pie junto a las olas. Con las manos en los bolsillos y la mirada perdida en el horizonte. Santiago. Las fotos. Alguien nos vigila. Se volvió lentamente. Su rostro pálido bajo la luz crepuscular. Lo sé. Dijo. Y no es solo Javier. Es peor. Antes de que pudiera preguntar. Me tendió un sobre idéntico al mío. Dentro. No solo fotos. Sino cartas, mis mensajes de amor impresos. Detalles de nuestras noches. Pruebas irrefutables. Mi hermano las recibió esta mañana. Confesó. Su voz rompiéndose. Me llamó furioso. Dice que soy una aberración. Que mancharé el nombre de la familia. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Vi en él no al hombre reservado. Sino al niño herido de aquel pueblo minero. Me enfurecí. ¿Y qué? Que se vayan al infierno. Nosotros somos reales. Lo abracé allí mismo. En la arena húmeda. Mis labios encontrando los suyos en un beso salado por el mar y las lágrimas. Pero mientras nos besábamos. Oí pasos en la distancia. Voces. Me giré. Y allí estaba Javier. Con dos amigos suyos. Móviles en mano grabando. Mira lo que tenemos aquí. Se burló Javier. Su risa cortando el aire como un cuchillo. Santiago se apartó bruscamente. El pánico en sus ojos. Vete. Pablo. Ahora. Corrí. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Dejando atrás al hombre que amaba enfrentado a sus verdugos. La noche siguiente fue un vórtice de caos. Regresé a la residencia empapado no solo por la lluvia, sino por el sudor frío del terror. Mi teléfono no paraba de vibrar, mensajes de amigos preguntando por los vídeos virales, que circulaban en los grupos de WhatsApp de la facultad. Capturas de pantalla con nuestros besos en la playa editados con emojis burlones y hashtags como escándalo unal. Almería. Esa ciudad de fachadas blancas y secretos enterrados en la arena. Se había convertido en un anfiteatro donde yo era el gladiador expuesto. Llamé a Santiago una docena de veces. Pero silencio. Finalmente. Un mensaje escueto: no vengas. Por favor. Déjame manejar esto. ¿Pero cómo manejar algo así? Mi padre me llamó al amanecer. Su voz un trueno desde el olivar. Eres un maricón. Una deshonra.
rugió. Palabras que me atravesaron como espinas de Sabina. Mi madre. Al fondo. Sollozaba, hijo. ¿Qué hemos hecho mal? Ven a casa. Hablaremos con el cura. Colgué temblando. El vómito subiendo por mi garganta. Salí a las calles de Almería. Vagando como un fantasma por el mercado central, donde el bullicio de los vendedores de pescado fresco y dátiles me abofeteaba con normalidad cruel. En un café del paseo, un grupo de estudiantes me señaló, riendo. Pablo el poeta. ¿Buscas inspiración en la biblioteca? El odio me quemó. Pero más que el odio. El dolor, por mí. Por Santiago. Por el amor que habíamos construido ladrillo a ladrillo. Ahora derrumbado por la maldad ajena. Decidí confrontar a Javier. Lo encontré en la facultad. Rodeado de su corte de lamebotas. Fumando en el patio trasero. ¡Hijo de puta!, le grité, empujándolo contra la pared. Él se rió. Pero vi el miedo en sus ojos. ¿Por qué? ¿Qué te he hecho? Se encogió de hombros. Nada. Solo. No me gusta ver a un tipo como él con un niñato como tú. Santiago es intocable. Y tú lo has mancillado. Sus palabras me helaron, no era solo homofobia barata, había algo personal. Un rencor que olía a celos reprimidos. Javier había intentado acercarse a Santiago meses atrás. Un flirteo rechazado con cortesía. Y ahora vengaba su orgullo herido destruyendo lo nuestro. Le di un puñetazo, mi imprudencia de nuevo. Y el caos estalló, profesores separándonos. Expulsión temporal para mí. Y más rumores que se extendían como el fuego en los pinares de la Sierra de Gádor. Mientras tanto, Santiago desapareció. No iba a la biblioteca, su piso estaba vacío. La puerta entreabierta como una herida. Pregunté a colegas suyos. Pero solo obtuve miradas evasivas. Ha pedido una excedencia. Me dijo una bibliotecaria mayor. Con lástima en los ojos. Pobre hombre. Almería come a los suyos. El pánico se convirtió en desesperación. Robé un coche de un amigo, otra imprudencia, y conduje hacia el interior. Hacia las minas abandonadas donde él había crecido. Buscando pistas en pueblos fantasmas como Los Lobos. Donde el viento aúlla entre chimeneas derruidas. Nada. Solo el eco de mi propia voz gritando su nombre en la vastedad roja del desierto. El punto de quiebre llegó una semana después. En la víspera de la Virgen del Mar. La patrona de Almería. La ciudad se engalanaba con procesiones y rosas blancas. Un tapiz de fe y tradición que ahora me asfixiaba. Recibí un paquete anónimo, dentro. Las fotos originales. Quemadas a medias. Y una nota en la letra temblorosa de Santiago, perdóname. No puedo arrastrarte conmigo. Adiós. El mundo se derrumbó. Corrí a la playa de las Almadrabillas. El mismo lugar de nuestra promesa rota. Y allí. Bajo la luna llena que plateaba las olas. ¿Lo encontré? Estaba sentado en la arena. Con una botella de anís del mono a medio vaciar. Los ojos rojos de llanto y agotamiento. Santiago. Sollocé. Cayendo de rodillas a su lado. Él me miró como si yo fuera un espejismo.
Pablo. ¿Por qué has venido? Te dije que. Porque te amo. Idiota. Le grité. Las lágrimas mezclándose con la arena en mi rostro. No me dejes solo en esta mierda. Lo abracé. Y esta vez no se apartó. Entre sollozos. Me contó todo, su hermano lo había repudiado. Amenazando con desheredarlo, la universidad lo había suspendido indefinidamente por conducta inapropiada. Y peor. Javier había filtrado las fotos a la prensa local. Un tabloide sensacionalista que ahora titularía Escándalo en la UAL. Bibliotecario y estudiante en romance prohibido. Soy una ruina. ¿Pablo? Murmuró. Una maldición. Como el otro. Lo besé entonces. Con furia y ternura. Mis manos en su rostro barbado. No. Somos una historia. Y las historias no mueren así. Pero el cao trao. Ese giro que el destino reserva para los amantes imprudentes. Llegó al amanecer. Mientras nos abrazábamos en la playa. Oímos sirenas. Policías. Alertados por una denuncia anónima, seguramente Javier de nuevo. Nos separaron, a mí. Por el coche robado, a él. Por alteración del orden público. En la comisaría. Esposado a una mesa fría. Vi como Santiago. Al otro lado del vidrio. Firmaba una confesión falsa, que yo lo había acosado. Que todo era un malentendido. No. Grité. Golpeando el cristal hasta que sangró mi puño, un corte superficial. Pero simbólico. Él no me miró, solo bajó la cabeza. Su reserva convertida en sacrificio. Me soltaron horas después. Con una multa y una advertencia. Pero el daño estaba hecho. Santiago había mentido para protegerme. Cargando con la culpa solo para que yo pudiera salvarme. La traición me destrozó. ¿Traición? No. Peor, un acto de amor tan profundo que rayaba en el martirio. Pasé días en la cama de la residencia. Alternando entre rabia y autocompasión. Comiendo migajas de pan con tomate que sabía a ceniza. Mis padres vinieron. No con abrazos. Sino con ultimátums, vuelve a casa. O estás muerto para nosotros. Rechacé. Pero el vacío me consumía. Almería. Con sus playas paradisiacas y su historia de piratas y mineros. Se sentía como una prisión. Intenté contactar a Santiago, nada. Su hermano me bloqueó, la universidad lo despidió discretamente. Rumores decían que se había ido a un pueblo remoto. A lamer sus heridas en soledad. En mi desesperación. Cometí la imprudencia definitiva, bebí hasta la inconsciencia en una taberna del barrio del Mercado. Gritando su nombre a extraños que me miraban con piedad. Desperté en el hospital. Con una resaca que palidecía ante el dolor del alma. Y allí. En la habitación blanca e impersonal. Recibí la llamada que lo cambió todo. Era Carlos. El hermano de Santiago. Si quieres verlo. Ven a Madrid. Pero no esperes perdón. Él está roto. Chico. Por tu culpa. El viaje a Madrid fue un calvario de autobuses nocturnos y dudas que me roían como termitas. La capital. Con su bullicio impersonal y sus avenidas anchas. Contrastaba con la intimidad abrasadora de Almería.
Encontré a Carlos en un bar de Lavapiés. Un hombre corpulento con ojos idénticos a los de su hermano, pero endurecidos por la vida citadina. No lo entiendo, me dijo tras ponerme una cerveza delante. Santi nunca fue así. Reservado. Sí. Pero no. Frágil. Le conté todo, nuestro encuentro. El amor. Las traiciones. Él escuchó en silencio, fumando un puro que olía a tabaco rancio. Mi hermano carga con culpas que no son suyas, admitió al fin. Lo del profesor en Granada. No fue suicidio por ti. Palo. Fue cáncer. Pero Santi se lo echó a la espalda. Como hace con todo. Aquellas palabras me golpearon como una saeta. ¿Cuánto más había mentido Santiago para protegerme? ¿O para protegerse a sí mismo? Carlos me dio la dirección, un piso modesto en Usera. Barrio de inmigrantes y sueños postergados. Llegué al atardecer. El corazón en un puño. Y golpeé la puerta. Silencio. Golpeé de nuevo. Y entonces. Su voz, vete. No hasta que hablemos. Supliqué. La puerta se abrió un resquicio. Y allí estaba, demacrado. Con barba de varios días y ojos hundidos. Pero aún él. Mi Santiago. Palo. ¿Por qué? Lo empujé adentro suavemente, cerrando la puerta tras de mí. El piso era un caos de libros desordenados y platos sucios. Testigo de su duelo. Porque te amo. Repetí. Como un mantra. Y porque tu sacrificio fue una estupidez. Acusarme de acosarte. ¿Creías que eso me salvaría? Lágrimas frescas surcaron su rostro. Pensé que sí. Que sin mí podrías ser libre. Volver con tu familia. Estudiar. Vivir sin escándalos. Lo abracé. Y esta vez se derrumbó en mis brazos, sollozando como un niño. ¿Idiot? Murmuré contra su cabello. Mi libertad es contigo. Hablamos hasta la medianoche, de culpas inventadas. De miedos heredados de una España que aún juzga con ojos de inquisición. De amores que sobreviven a las tormentas. Me contó cómo había planeado desaparecer para siempre. Quizás en un pueblo costero de Murcia. Pero el destino, o mi terquedad, lo había detenido. No mereces esto. Dijo. Merezco pelear por ti. Respondí. Y en esa confesión. El primer atisbo de reconciliación, un beso lento. Reparador. Que borraba las sombras. Regresamos a Almería juntos. Pero no como antes. El viaje en tren fue un purgatorio de silencios cómodos y manos entrelazadas bajo la manta. El paisaje andaluz desfilando por la ventanilla como un lienzo de Dalí, olivares plateados. Sierras escarpadas. El mar asomando como un viejo amante. Al llegar, la ciudad nos recibió con su calor implacable. Pero ya no como verdugos, sino como testigos mudos. Nos instalamos en el piso de Santiago en la Chanca, ahora nuestro. Un nido de paredes encaladas y balcones con geranios rojos que desafiaban al sol. Los conflictos no terminaron. Claro. Mi familia cortó lazos, una carta fría de mi padre declarando que había elegido mi camino.
Y ellos el suyo. Duele aún. Como una herida que cicatriza mal. Pero en el dolor encontré fuerza. Santiago, por su parte, enfrentó a su hermano en una llamada tensa que presencié. No soy tu vergüenza, Carlos. Soy tu sangre. No hubo reconciliación inmediata. Pero una tregua, promesas de visitas. De entender. La universidad fue otro campo de minas. Javier fue expulsado por acoso, irónicamente. Su propia trampa lo atrapó cuando se filtraron sus mensajes homófobos. Y yo retomé clases con becas de emergencia, demostrando que mi imprudencia podía transformarse en resiliencia. Nuestra relación se profundizó en esa fragua de adversidades. Ya no eran besos robados en la biblioteca. Santiago encontró trabajo en una librería independiente del centro. Un local polvoriento lleno de fanzines y poesía queer que se convirtió en nuestro nuevo santuario. Las noches eran para nosotros, cenas de migas con uva en la terraza, donde el viento traía ecos de guitarras flamencas, caminatas por el desierto de tabernas, donde rodaban westerns pero ahora rodaba nuestra historia, marcada por cicatrices invisibles. Hablábamos de todo, de la homofobia latente en las fiestas patronales, de cómo Almería, con su mezcla de árabe y católico, aún guardaba tabúes bajo su sol radiante, de sueños futuros. Quizás un piso en Málaga o escribir un libro juntos sobre amores prohibidos en la Andalucía profunda. Hubo recaídas. Por supuesto. Una noche, tras una discusión tonta sobre dinero, mi beca escasa, su sueldo modesto. Reviví el pánico. ¿Y si nos destruye? Él me cayó con un beso. Sus manos firmes en mis hombros. El amor no destruye. Palo. Nos reconstruye. Y tenía razón. En la intimidad, redescubrimos capas. Su reserva se convirtió en confianza. Mi fuego en calidez controlada. Hicimos el amor con la urgencia de los sobrevivientes. Cuerpos que se reconocían como mapas de batallas ganadas. El cao final. Ese clímax que une las hebras sueltas. Ocurrió en la feria de agosto siguiente. Almería bullía de nuevo, casetas con farolillos. Bailes por bulerías. El olor a churros y salmorejo flotando en el aire nocturno. Habíamos evitado las multitudes. Pero esa noche, impulsados por un vino generoso, nos aventuramos al corazón de la fiesta. En una caseta improvisada. Bajo las estrellas que punteaban el cielo como ojos curiosos. Santiago tomó el micrófono de un cantaor aficionado. Esta es para alguien que me salvó, dijo, su voz temblando ligeramente. Y entonces cantó, una soleá profunda. Honda. Con letras que hablaban de amores ocultos en minas y mares. De hombres que se aman contra el viento. La multitud guardó silencio. Hipnotizada. Yo. Al fondo. Sentí las lágrimas arder. Cuando terminó. Aplausos como truenos. Y él vino a mí. Tomándome la mano delante de todos. No hubo abucheos, solo miradas curiosas. Alguna sonrisa cómplice. En ese momento, Almería nos abrazó. No como exiliados, sino como hijos pródigos. Fue nuestro triunfo silencioso. Un rechazo al escándalo que nos había intentado ahogar. Hoy, un año después, miro atrás y veo no una historia de destrucción, sino de redención.
Santiago y yo caminamos por las playas al amanecer. Libros bajo el brazo. Planes en los labios. Mi imprudencia se ha templado en pasión madura, su reserva. En valentía abierta. Almería. Con su arena que guarda secretos de piratas y enamorados. Nos ha enseñado que el amor, como el desierto, florece en la aridez. No es un final feliz de cuento de hadas, aún hay noches de dudas. Ecos de rechazos. Pero es humano. Profundo. Nuestro. Y en cada atardecer sobre el Mediterráneo. Cuando el sol sangra rojo como aquella primera noche. Sé que hemos ganado, no contra el mundo, sino por nosotros mismos.